Nyang na teuingat geuh watée seumayang geuizin buka muka dan dua tapak tangan. Nyan hana putôh surah nyan. Geuizin buka muka dan dua tapak tangan bagi ureuëng inong lam seumayang meunyoe hana agam ajnabi. Sikhan-khan ureuëng peugah huköm ka gura hana habéh. Nyoe lagée nyoe, nyoe desya mandum. Hana meusidroe nyang tôb muka. Muka nyan aurat bagi droeneuh ureuëng inong. Di kamoe ureuëng agam seubeuna jih ngon droeneuh ureuëng inong ajnabi muka aurat cit, tapi hana geupeubrat huköm untuk tôb, geupeuhareuem kalon mantong. Di droeneuh neupeudeuh bak kamoe hareuem, kamoe kalon pih hareuem. Nyoe panitia salah geupeuduek meja lôn uroe nyoe. Roh timang that keunoe. Tapi hana nyang cocok sama sidroe pih. Jadi nyang geuizin buka, meunyoe seumayang sidroe rumoh, dakla ngon suami, ngon aneuk, ngon mahram. Meunan cit nyan boleh buka tanyoe. Na nyang wajéb buka watée tawaf. Ureuëng inong watée tawaf, boh tawaf sunat, boh tawaf. Tawaf sunat hana. Lam ihram hanjeuet tu. Enteuk tapeutôi, tapeugah nyang tinggai jeuet. Ureuëng inong dalam ihram kon watée tawaf. Dalam ihram hanjeuet tôb muka, hareuem. Meunyoe geutôb muka keunong dam. Nyan meunyoe hinan taiem hana habéh lom cit lagée bunoe. Ureuëng inong hareuem tôb muka dalam ihram saat dia tidak berhadapan dengan ajnabi. Di saat dia berhadapan dengan lelaki ajnabi, wajéb tôb muka walau dalam ihram. Sehingga geubi solusi dalam kitab. Geulhat kayée bak punyueng inoe. Dua krek, beutrok keunoe. Nyan geupakek ti ija nyang ringan, ija nyang lipéh bacut. Bék that deuh rupa kulét muka bunoe. Nyan ban cara tôb muka ureuëng inong dalam ihram. Babeh-babeh payah peugah huköm. Jeuet buka watée seumayang meunyoe hana laki-laki ajnabi. Wajéb buka muka dalam ihram, hareuem tôb meunyoe hana lelaki ajnabi. Teutapi jeuet neujak umrah ataupun haji, neukalon na ureuëng inong nyang peulaku lagée nyan, teutap hana. Seulama lôn jak-jak, sidroe nyang na lôn kalon. Lheueh pané ureuëng inong geupakek ngon tôb muka, tapi hana lengket deungon kulét muka, karena barô geukheun tôb muka meunyoe keunong kulét. Meunyoe hana teuseuntuh kulét, hana kira tôb muka.